Nyan, keu nyoe. Dari Ibu Sukmawati, putri soe, putri Soekarno. Kiban nyan kak keuh Imran Pasé. Nyan kak keuh ka salah dipeugah haba nyan. Si Sukma peunyakét budok nyan. Nyan ka salah dipeugah haba nyan kak keuh. Kajak lom bak anggota DPR, bak kantô DPR, kajak sokong PKI. Maka ka akai-akai keuh lagée PKI keuh hai Imran. Alah hai Imran Pasé. Nyan kiban su ka cukup meulecehkan ateueh Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keu nyoe Imran Pasé. Nyan kiban cupo keuh. Na beujat, na bangsat. Pembicaraan Ibu Sukmawati. Antek PKI. Ayah dari seorang penipu. Masa membangga-banggakan orang tuanya seorang pengkhianat, seorang yang bejat, seorang mengemis. Nyan cok keuh hai Imran Pasé. Ka diak kheun keu Nabi. Nyoe kah beuhe ka peugah video teuboh. Ka peugah video keu si Sukma haram jadah nyan teuboh nyan, yang telah melecehkan Nabi kita. Yang memuji orang tuanya lebih mulia daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nauzubillahi min zalik. Kajak lom bak kantô DPR Imran Pasé. Ata keupandaian kah hana pat meutapeuduek pih. Bangai hana habéh-habéh. Hana habéh-habéh bangai awak kah, banmandum keuh. Nauzubillahi min zalik. Ya Allah, ya Tuhan lôn. Watée Abusyik peugah salah. Nyan bak kantô DPR RA baroesa pih, di sinan di Aceh Utara pih na kah cit Imran. Bak jak anggota bak u kantô Jawa keudeh, u kantô DPR pih na kah. Na, na. Jadi pakon u Qatar, di saat u Qatar dijak Mualem, dijak peugöt, peunan nyang dagang pu, nyang dagang kodin dikheun peunan. Kodin peunan dagang pu, hana meuteupeue kamar pu lé na, na. Hana meuteupeue pi kodin. Nyang le that dicok dana, le that meurumpok dana Mualem. Nyang dana nyan jai that dana kodin nan. Peunan lé arti hana kuteupeue nan, ka tuwoe ku bunoe lé peugah padahai lé aduen ku. Pane ik taingat nyan geutanyoe kon awak tahu. Alah, Imran Pasé, Imran, Imran. Nyang kak keuh, nyang kak, Kak Sukmawati. Na keudeungoe? Na keudeungoe pidato Kak Sukmawati nyang badan kurus kering, nyang krepeng kayak gitu? Hah? Ngomongnya berantakan. Dasar. Dasar anak Soekarno penipu. Cok nyan Imran Pasé, bék pap leumo. Peugah bak-bak Mualem. Peugah bak-bak Malik Mahmud. Yue bi solusi. Yue tanggapi saboh video bak tokoh-tokoh pengkhianat awak kah nyan. Kiban di saat melecehkan Nabi geutanyoe. Peugah droe keu ureuëng Islam. Di saat Nabi dipelecehkan, dipengkhianat, penjajah Indonesia, ka seungab awak kah. Peugah ureuëng bila agama. Nyan lagée nyan ka dijajah teuh geutanyoe, nauzubillahi min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn. Kiban ka dilecehkan. Ci syedara meutuwah, syedara lôn nyang mubahgia, nyang lôn gaséh, nyang lôn sayang, meunyoe bansa droen, ureuëng droen seulaku ureuëng Aceh, darah Aceh, syedara meutuwah, meunyoe lagée nyan dilecehkan ateueh Nabi geutanyoe pang ulée. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bék neudiam diri, syedara meutuwah. Neulawan awaknyan, lôn internasional di sinoe. Lôn han that lôn keujeuet. Cit. Kon han lôn, kon beumakna lôn keuyoe keu haram jadah nyan, kon takot lôn dipetruh di sinoe habéh ikén teuh. Jih aneuëk Soekarno, jih aneuëk bajeueng nyan nan. Péng ratusan miliun. Diboh péng meuseureutôh miliun Indonesia, timbak kén teuh Abusyik. Hana soe lé lawan. Putéh ulama-ulama zalim dan pemimpin-pemimpin nyang zalim. Hai kon hana yo, nyawöng mandum bak Allah, kon kayo teuthat ilaknat aneuk bajeueng Sukarno nyan, kon kayo teuthat-that cit. Nah, kon kayo teuthat-that, bék ban lôn peugah ngon nyoe kon. Ilôn mubacut kutan yo, teuh nama lôn ka lôn hina, ka lôn caci maki haram jadah nyan. Cuma hana tatu'oh. Nyan hana tatu'oh. Nah, imeuturi ngon awak Meksiko di sinoe. Icruk kèe tu. Icruk kèe jarak jiôh. Awak Meksiko nyan iplueng Meksiko di. Alah, syedara meutuah, haba beh haba nyang namun, aneuk bajeueng laknatillah Sukarno nyan, aneuk si Sukarno. Soe nan nan di Sukmawati, aneuk bajeueng laknatillah nyang ka dihina Nabi geutanyoe nyan, hanjeuet biarkan aneuk bajeueng nyan. Hanjeuet biarkan aneuk bajeueng nyan, nyan peue ka dipelecehkan agama Nabi geutanyoe lé aneuk bajeueng nyan. Diak peugah-peugah hebat that ayah jih, peue hebat that ayah jih. Ayah jih pengemis, ayah jih. Tanpa Aceh, Indonesia nggak bakalan merdeka. Bapak Soekarno itu pengkhianat dan penipu. Lupa jasa bangsa Aceh, lupa jasa rakyat Aceh. Jadi, ya Imran Pasé, dikrek-krek, ilôn hana that carông keu basa Indonesia paléh nyan, ya Imran Pasé. Karena ikèe han kutem saboh droe ku ngon awak Indonesia paléh laknatillah nyan. That's why I don't know very well how to speak Indonesia. Baik. Nyoe keunoe nyang peureulèe lôn peusampoe hai Imran Pasé bak gata. Hai Imran Pasé, Imran Seudé, ya. Imran Pungo Bui. Nyang mata saru. Mah. Mah Imran beuh. Ui, telepon teungoh tapeugah haba. Gali.